Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan, i ja pe kita ringan. I jenda isikapken kami man banta kerna suplemen bahan PJJ-nta i bas tanggal 19 seh ku bas tanggal 25 Februari tahun 2023. Alu bahan ogenta 1 Petrus 2 ayat 9 seh ku bas ayat 10. Bage pe, tema si enggo isikapken man banta, meritaken perbahanen Dibata. Sasaran pelayanan GBKP tahun 2023, jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan. Perpulungen ni Tuhan, i bas 1 Petrus 2 ayat 9 seh 10, I jenda ogeken kami man banta, tapi kam e me bangsa pilihen, imam-imam raja, bangsa sikerajangen Dibata, anak-anak Dibata si ipilih guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Dibata enggo ndilo kam ndarat i bas si gelap nari ku bas terangNa si lanai lang-lang kal ulina. Perpulungen ni Tuhan, i bas ayat 9 enda isingetken man banta makana, kam e me bangsa pilihen. Kita enda e me bangsa pilihen, bangsa sikerajangen Dibata. Kita enda anak-anak Dibata, si ipilih guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Kita ipilih Dibata untuk menyampaikan tentang perbuatan Tuhan yang sungguh luar biasa. Kita ipilih Tuhan jadi anakNa untuk menyampaikan kerna uga perbahanen Dibata si mbelin i tengah-tengah doni enda. Bage pe seterusna kataken, Dibata enggo ndilo kam ndarat i bas si gelap nari ku bas terangNa si lanai ka lang-lang ulina. Tuhan sudah memanggil kita dari dunia gelap masuk ke dalam terang si seh kal ulina. Apapun masa lalu kita, uga pe kegeluhenta si enggo-enggona, Dibata ndilo kita genduari, Dibata muat kita jadi sikerajangenNa, kita itamakenNa nggeluh i bas kegeluhen si terang, si lanai lang-lang kal ulina. Adi kita enda, Si ndilo kita e me kap Dibata. Dibata enggo ndilo kita ndarat i bas si gelap nari, ku bas terangNa si lanai lang-lang kal ulina. Adi enggo itamaken Dibata kita ku bas kegeluhen si terang, mari dage sijaga terang Kristus e. Adi kataken nggeluh i bas terang, lanai lit i je kebiaren, lanai lit i je aru ate. Sebabna adi umpamana mate lampu, kita pe banci lit kebiaren bas kita, mbiar kita guling, mbiar kita masuk pinangko ku rumahta adi mate lampu, me bage. Mbiar kita enggo terantuk ntah pintu, ntah dingding, tapi ketika lampu itu hidup kembali, adi terang suasana rumah e, otomatis la lit kebiaren i bas kita. Bage ka pe kita adi nggeluh i bas terang Kristus, la lit kebiaren i bas kita. Kita adi enggo nggeluh i bas terang Kristus, tek kita maka perdalanta e pe banci ratur. Sebab adi nggeluh i bas gelap, adi la lit lampu, banci kita tertuktuk, terantuk nahe tepe. Bage ka nge pe kita adi nggeluh i bas kegelapen, perdalanta pe labo banci mehuli. Tapi ketika kita hidup di dalam terang, perjalanan kita akan lebih terarah, bage pe perdalanenta e tetap nggeluh i bas perdalanen bagi si ngena ate Tuhan. E maka jenda isingetken man banta, Dibata enggo ndilo kita ndarat i bas si gelap nari ku bas terangNa si lanai lang-lang kal ulina. Adi Dibata enggo ndilo kita nggeluh i bas terangNa, mari dage kita mempertahankan terang Kristus e, mempertahankan biak-biak Kristus e, dan kita bisa menjadi terang bagi orang lain, membawa sukacita bagi orang lain. Jadi lanai kita ngenca ndauh i bas kebiaren, tapi jelma si deban pe banci silepasken i bas kebiaren nari. Jelma si deban pe banci silepasken i bas kearun atena nari. Kita sebagai anak-anak terang sanggup membawa terang bagi orang lain. Adi nggeluh kita i bas terang, lanai lit kebiaren, lanai lit aru ate. E maka kalak si deher kita pe, si ijumpai kita pe, banci kita keluarkan mereka i bas aru atena, i bas kebiarenna nari pe. E maka ayat 10 isingetken, "Nai kam labo anak-anak Dibata, tapi genduari kam enggo jadi anak-anakNa." Kalak si nggeluh i bas gelap labo ikataken anak-anak Dibata, tapi kalak si nggeluh i bas terang e me anak-anak Dibata. E maka, adi sikataken kita anak-anak Dibata, harus kita nggeluh i bas kegeluhen si terang, biak-biak si terang, biak-biak Kristus. Tapi adi sikataken kita anak Dibata, tapi kita tetap denga ngelakoken perbahanen-perbahanen si la mehuli, berarti kita langa nggeluh i bas terang, tapi nggeluh denga i bas kegelapen. Nai la ietehndu perkuah ate Dibata, tapi genduari enggo ialokenndu perkuah ateNa. Kalak si nggeluh i bas kegelapen labo banci nggejapken keleng ate Tuhan. Sebab pusuh peratenna ikuasai oleh kuasa-kuasa kegelapen. Tapi kalak si nggeluh i bas terang, banci ia ngasup nggejapken keleng ate Tuhan, sebab engkai? Labo banci kita bengket ku bas kegeluhen si terang adi la kin Dibata si ngangkat kita i bas kegeluhen si gelap ku bas kegeluhen si terang. Dibata si pengasup kita menolak keinginan-keinginan daging kita. Dibata si pengasup kita guna banci nadingken biak-biak kegelapen i tengah-tengah kegeluhenta. Perpulungen si kelengi Tuhan, sue ras temata i jenda e me meritaken perbahanen Dibata. Jadi i jenda isingetken maka perpulungen Tuhan kerina kita warga GBKP. Ikut kita muat bagin i bas meritaken Berita Si Meriah. Labo saja berkhotbah, labo saja nuriken penggejapen, tapi uga kita ikut muat bagin i bas meritaken Berita Si Meriah arah lagu langkahta kita erberita. Di mana pun kita bekerja, apa pun pekerjaan dan usaha kita, itu adalah pelayanan kita. E maka lewat pekerjaan kita, lewat usaha kita, di situlah kita melayani, di situlah kita erberita. Bagenda kalak si enggo nggeluh i bas terang. Adi kin ia erdahin, lanai terlambat rusur i bas erdahin e. Adi kin ia megang keuangen, la ia korupsi i bas keuangen. Adi kin memang ia sebagai tenaga pendidik, iajarina pe orang-orang yang dia didik e la saja pentar secara pengetahuan, tetapi pe memiliki etika yang baik i tengah-tengah kegeluhenna. Bage pe kita selaku hamba Tuhan, la saja kita melayani i bas khotbah-khotbah saja, tapi pe ikut kita muat bagin i bas dahin-dahin pelayanan di luar daripada gereja kita. Adi kita nggeluh bermasyarakat, kalau ada tetangga kita yang kesusahan, mari kita bantu. Lit kemalangen tetanggata, hadirlah di sana, amin gia berbeda kinitekenta. Ntah jelma si nterem, ise saja si idah kita. Susah baban geluhna, adi lit i bas kita, mari kita terpanggil untuk menolong mereka. Perpulungen kekelengen Tuhan isingetken jenda meritaken perbahanen Dibata. Uga kin perbahanen Dibata e? Perbahanen Dibata e sangat mulia, sangat agung. Perbahanen Dibata e sungguh luar biasa. E makana i jenda isingetken pe man banta, perpulungen, si kelengi Tuhan. Makana tujun Dibata pe milih tep-tep anggota perpulungen e guna meritaken perbahanen Dibata si mbelin, ertina, tep-tep anggota perpulungen muat bagin guna meritaken perbahanen Dibata si mbelin. Muat bagin i bas meritaken Berita Si Meriah, nggeluhken geluhna alu njadiken Jesus jadi usihen. Perpulungen pe nerusken dahin-dahin bagi si enggo dahiken Jesus e menehken kekelengen ras mulahi kalak i bas kiniseran-kiniseranna nari. Perpulungen si kelengi Tuhan. Kiniseran enda labo saja masalah ekonomi. Sebab lit nge jelma secara ekonomi dia tidak susah, tapi banci lit kesusahanna erkiteken sakit ia lalap. Banci saja secara ekonomi dia tidak susah, sehat ka ia lalap, tapi la ia banci tunduh, e pe salah sada kesusahan. La ia pernah mendapatkan ketenangan. Ku ja pe ia la pernah meriah iakapna, e pe salah sada kesusahan. Mbue senna sehat ia, tapi la akapna meriah, la ia merasa puas. E pe salah sada kesusahan. La lit tambarna me bage. E maka i jenda isingetken man banta, meritaken perbahanen Dibata e, menyampaikan bagaimana perbuatan Allah itu yang sangat baik bagi setiap manusia. Uga Dibata e ngkelengi tinepaNa, mari kita sampaikan kepada orang lain. Alu kita nuduhken kita pe ngkelengi kerina tinepa Dibata, tidak merusak alam, tidak merusak lingkungan sekitar kita. La kita mengkotori, mencemari air yang ada di sekitar kita. Arah e kita nuduhken kita mencintai ciptaan Tuhan, sehingga orang lain paham. Bagenda kepe kalak si enggo nggeluh i bas terang, erkeleng ate nandangi tinepa Dibata. Uga Dibata ngkelengi doni enda. Mari dage kita nerusken kekelengen Dibata e si cidahken biak keleng ateta nandangi tinepana. Tidak merusak alam, la kita nabahi pohon-pohonan, la membuang sampah sembarangan si erbahanca banjir asum reh udan me bage. E maka jenda isingetken man banta. Jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan, kai talentata bereken e man gereja Tuhan. Adi lit talentata rende, sumbangkan itu untuk menjadi song leader di gereja kita. Lit talentata musik, mari kita melayani lewat talenta kita bermusik. Lit talentata mungkin i bas manajemen keuangan, mari kita itu bagikan ilmu kita kepada gereja kita. Manajemen waktu, kita bagikan itu kepada orang-orang muda. Gelah lebih bertanggung jawab i bas kiningudanna. Dia gesit berjuang, dia bertanggung jawab. Bage pe adi lit kin talentata, mungkin di bagian konseling pastoral, perkunjungan rumah tangga. Mari kita bagikan itu kepada jemaat-jemaat Tuhan. Gelah banci kerina terlengkapi. E maka i jenda kai pe talentata nande bapa senina ras turang. Mari sibereken enda guna kinimajun gerejanta. Ola bas kita ngenca tading talentata e, tapi banci min enda pe sibereken man jelma si deban, sibagiken kepada orang lain. Gelah kerina kita ikut muat bagin i bas dahin pelayanan tahun enda. Jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan. Tritugas panggilan gereja, bersekutu, bersaksi, melayani me bage. Sebagai jemaat yang aktif pelayanan, salah sada lebe, rindu kita lalap bersekutu, rindu ku gereja, Moria, Mamre, Permata, KKR, rindu kita guna banci reh ku PJJ perpulungen jabu-jabu. Ada persekutuan, ada kesaksian, bersaksi lewat tingkah laku kita. Ola kari i ja kita erdahin, i je enggo lit imbangta rubat. I ja kita erdahin terkenal, i je kita terlambat. Tapi sebagai orang yang bekerja di mana pun kita berada, kalau kita sebagai pimpinan, kita bisa menghargai bawahan kita. Dan ketika kita menjadi bawahan, kita bisa menghormati pimpinan kita. Bisa bekerja sama dengan orang lain. Tidak memaksakan kehendak, tidak menganggap diri paling hebat. Tapi kita tetap meteruk rukur i bas keleng ate Tuhan. E makana jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan, ikut persekutuan, ikut kesaksian di mana pun kita bekerja, saksikan kepada orang lain, kita adalah pengikut Kristus. Jadi contoh. Kita banci jadi pasu-pasu man jelma si deban. Terteki, la perbual, tidak neko-neko. La mbuesa rusur pemikiren-pemikiren negatif i tengah-tengah kegeluhenna. Bage pe, jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan. La saja persekutuan, la saja kesaksian, tapi ada diakonia. Diakonia sukacita, dukacita. Masuk rumah baru temanta meriah siakap, buka usaha baru ia meriah siakap. Erjabu anakna malem ateta, tubuh anakna meriah siakap. Kepaten ia, kita rasakan dukacita yang dialami. Sakit ia, kepate kita. Ola kari tambah rumahna, ih, lalap si anu ndai mbuka kunci ninta. Padahal la arapkenna diakonita me bage, tapi undangna saja perpulungen. Ras kita je man ertoto. Ula ka sesak siakap adina tambah kinibayaken temanta. Ula kari meriah ka siakap sakit temanta e. Tapi ketika teman kita sakit, kepate kita, mediate. Dukacita ia, kepate kita, mediate kita. Tambah kinibayakenna, tambah usahana malem ateta meriah siakap. Ih, sangap kel ia ncari ari. Bujur Tuhan. Sangap temanku e ncari. La kami susah kerina. Cubaken bage kak ndu kita rukur. E maka jenda isingetken jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan. Kita ikut muat bagin i bas dahin-dahin diakonia pe. Diakoni i bas keadaan sukacita, ndahi anak tubuh, ndahi kerja erdemu bayu. Me bage, meriah siakap. Janah kepate kita adi lit temanta kemalangen. Jadi i jenda pe isingetken man banta kari i bas diskusinta me bage. Turiken dage kai tujun Dibata milih tep-tep anggota perpulungen. Jadi, tujun Dibata milih tep-tep anggota perpulungen e guna meritaken perbahanen Dibata si mbelin. Ate Dibata kita kerina enda guna banci kita mpeseh Berita Si Meriah, menyampaikan kabar baik bagi orang lain. Arah kai? Arah perbahanenta, arah pengerananta, arah pergaulenta. Ula kari samping gereja e, perumahta meriah ka sikap la ku gereja, pede saja ka kita. E ngeri kak ndu bage. E maka menyampaikan kabar baik bagi orang lain. Ikut muat bagin i bas dahin-dahin gereja. Seh wari Minggu e rah kita ku gereja, rah ku Mamre, rah ku Moria, rah ku PJJ, ku Saitun. Lit acara diakonia, hadir kita i je, lit kerja-kerja idah kita i je. Ola kari tupung wari Natal ngenca idah, me bage. Tapi dalam segala musim kita ada di sana, bersekutu, bersaksi, dan melayani. Berdiakonia. E maka si peduaken, turiken kai-kai saja perlu ilakoken i tengah-tengah perpulungen, segelah reh teremna anggota perpulungen muat bagin i bas dahin-dahin pelayanen gereja. Jadi kerina kita enda gelahna kai si perlu ilakoken, gerejanta pe enggo nikapken i bas piga-piga bulan si enggo lewat, idata kai dage, bakat jemaat enggo ibagiken. Melala kalak ulihkenna ndai, maka me labo ieteh gereja enda, me labo ieteh runggun kai talentandu adi lo isindu. E maka adi enggo kin ibagiken runggunta ndai, iisi bakatta, iisi talentata, na si isi, si ulihken, gelah runggun pe ietehna kai bakatta, kai talentata. Janah adi lit talenta i bas kita, turiken. Aku enda bakatku, enda talentaku. Tamaken aku ku je, kenapa mesti malu? Kita kan melayani Tuhan, kenapa kita mesti malu? Ih, aku talentaku rende. E maka masukken aku ku tim song leader. Aku talentaku ermusik, masukkan aku ku tim musik. Kenapa kita mesti malu? Kita ini melayani Tuhan. E maka i jenda, kai si perlu ilakoken si pemena, gereja mendata talenta ras pe bakat jemaat. Adi enggo ilakoken gereja enda mendata talenta, bage pe bakat jemaat. Ulihken jemaat ka, jemaat pun harus merespon, ula kari runggun e enggo ibagikenna. La ulihkenndu, ia aku la kap itamandu ja pe, la ulihkenndu ja nge kapndu ieteh. E makana, si pemena lebe kita runggun gereja, si data talenta ntah pe bakat jemaatta. Si peduaken kita selaku anggota jemaat pe, si isi kai si enggo ibagiken runggun e. Janah si isi sikataken kai bakat ras talentata. Si peteluken, kune la pe lit pendataan i bas runggun kerna bakat bage pe talentata. Mari dage sidaftarken man runggun, aku enda bakatku, enda talentaku, sue ras tahun enda tahun jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan. Masukken aku melayani, enda talentaku. Jangan malu kalau untuk melayani Tuhan. Dan jangan mengharapkan upah juga, me bage. Karena upah kita datangnya daripada Tuhan. Percayalah kita, orang yang tulus melayani, yang tidak mengharapkan upah di dunia ini, pasti Tuhan akan mempersiapkan yang lebih baik. Tek kita Dibata si memperlengkapi kerina anak-anakNa bage pe si ncukupken kerina keperlunna. E maka perpulungen ni Tuhan, i jenda isingetken man banta. Kai saja dage perlu silakoken i tengah-tengah perpulungen gelah reh teremna si ikut muat bagin i bas dahin-dahin pelayanen gereja mendata talenta jemaat, bage pe jemaat nehken kai bakatna ras talentana nandangi runggun gereja. Janah kita pe saling mendukung, adi enggo isuruh runggun, "Iah kami, idah kami talentandu di bagian enda." Ntah di bagian penataan taman, kami idah kami ku rumahndu, ah, kami mejile kelak kami tamanndu itatandu. E maka kam di bagian penataan taman gerejanta, me nggit nge kam nina runggun e, nggit ninta ka. Ula kami sisungkun, asa kai bayarenna ninta. Me bage. I bas kita mereken talentata untuk Tuhan, jangan langsung kita berpikir secara ekonomi. Tek kita Dibata si nuruh kita, pasti Dibata si ncukupken keperlunta. E maka perpulungen si kelengi Tuhan i ja pe kita ringan. Tahun enda tahun jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan, mari dage. Bereken talentata untuk Tuhan. Persembahken talentata, labo sen saja persembahan si meherga, tapi talentata kita persembahkan gelah banci ikut muat bagin i bas dahin-dahin pelayanan i tengah-tengah gerejanta. Berikan waktu kita hadir i bas kegiatan gerejanta. Baik PA kategorial, PJJ, kebaktian Minggu, berikan waktu kita hadir di sana dalam persekutuan. Berikan talentata untuk bersaksi, melayani kita lewat talentata. Bage pe asa gegeh ras kengasupenta mari kita berdiakonia bagi orang lain. Adi la ngasup kita mere secara materi, mungkin kehadiranta lah gia. Datang kepada orang yang sakit, kita mendampingi mereka, kita berdoa bersama. Bage pe adi lit i bas kita secara materi, mari kita bantu orang-orang yang lemah dan juga yang membutuhkan. Kami percaya Kata Dibata enda pasti mpengasup kita guna meritaken perbahanen Dibata i tengah-tengah kegeluhenta. Arah kai pe banci kita mberitaken perbahanen Dibata, selagi hal itulah hal-hal yang positif. Lewat pekerjaan kita, kita banci mberitaken perbahanen Dibata. Kita bertanggung jawab i bas dahinta. Kita tutus i bas pendahinta, la asal enggo-enggo saja. I bas pelayanenta pe la asal enggo-enggo saja. E maka kai pe pendahinta, kai pe usahanta, mari kita mberitaken perbahanen Dibata. Jujur dalam pekerjaan, jujur di dalam usaha kita. Jangan kita, adi kita umpamana perbidaga, ola pake pelaris, tapi andalkan Tuhan i bas kita erbidaga e. Berikan kualitas yang terbaik di dalam berjualan. Pasti berhasil. Ola andalken kekuatan manusia, tapi andalkanlah kekuatan Tuhan. I tengah-tengah pendahinta, kita tetap mengandalkan Tuhan. Tetaplah rendah hati, gelahna banci kita ngasup meritaken perbahanen Dibata e i ja pe kita ringan. I kota semi kota, i kuta, di mana pun kita berada. Kita banci meritaken perbahanen Dibata. Perbahanen Dibata si harus tetap siberitaken, e me kap, Dibata e erkeleng ate man banta, Dibata e tetap mperdiateken kita, janah Dibata e tetap masu-masu kegeluhenta. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan. Kenapa kita menjadi pelaku aktif pelayanan? Karena Tuhan terlebih dahulu melayani kita. Tuhan terlebih dahulu memperhatikan kita. Tuhan terlebih dahulu memelihara kita. Tuhan terlebih dahulu ncidahken perbahanen-perbahanen si mehuli nandangi kita. E si jadi ikutenta, kita pe ncidahken perbahanen si mehuli i tengah-tengah kegeluhenta. Ketika Tuhan terlebih dahulu mengasihi, mencintai, dan memelihara kita, mari kita mengasihi orang lain. Mari kita banci mediate nandangi jelma si deban. Tetaplah kita mberitaken perbahanen Dibata i bas kerina paksa-paksa kegeluhenta. Amin.